Tuleb, tuleb! Lähme paneme enda kajutisse selle märgi! Ei tohi tulla, vaata! Tule! Ants, mina aita! Ants, mina aita! Tule! Ei tule! Ei! See on natuke teine spordiala või kuidas siin või kuidas siin? See järi meil vist tükkada. Stefani baari juures küll väga hea olukord. Rastel mingi kaamera seal. Kuule pangi see kraan lambis käinud. Oh, vesi! Vaata seda venda. Vaat seda venda seal tõre. Vend lükkas prii kõhti lämmis nüüd. Kuidas see käib? Türa, ma hakkame, et tiiaks sa meile ühti videot teha. Türa! Tule! See käib jalaga vist. See käib jalaga. Siit küll ainult vette enam ei tule. Ma olen siin mingi kaamera selline. See jääb küll vette tule. Mina või? Äkki ta võtsi asjad ära ja võtnud.